Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Alimuel, at taga Nueva Ecija, nga iti agdama, kat adda iti pagilian nga Australia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan Alimuel, taga Nueva Ecija kami manang, negosyante dagiti dadakkel ko. Agduduma ti negosyo da, isa umakunak ana sa liwanwan ti adda panagbiag mi. Solo ak nga anak, no pay kasta sa anak nga spoiled manang, ta istrikto dagiti dadakkel ko ngem adda iti lugar. Kayat da ngamin ang makaturpusak iti panagadal ko, ket maisaganak ang naimbag ti agbalin ang future ko, babaan iti bukod ko a panagsalukag, asa anak nga agdependar iti kinabaknang mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idi adda ak paylaeng iti kolehyo. Nasaya ata si Mangpet Kanador. Kunak lumarabyan ka manan anagkapo iti biyahe. Napan ko lakinita no kumustan jay rice mill jay ayan da kakapedring. Nasaya at mo't titaray ti negosyo. Iso nagawid kami matladagos ka ni Boyong. Una tane, mapan ka manan iti ayan ti palaisdaan ni jay tarlakinton bigat. Ang mga numabanog kamot unay yun. Masapul nga minasok na lang dagiti negosyo, Elena.
Narigat mat no ipiyar amin kadagiti tao tayo. May mayat mat lang no makita da nga hands-on tayo kadagiti negosyo. Sa bagay, pudnot ako nam. May mayat matlaang no makitkita da kanayon kaamapan. Kun tapno maamuam, no ada problema dagiti tao tayo. Pagyamanan tayo laengen, taawan ti rumrum swaparikot. Kun mapagpiaran amin na tao tayo kadagiti negosyo tayo. Ala, agpulis ka nga rudan tapno makainanakan. Jay anak mo ngay. Awan pay. Mga ano dapat inaramid da iji pagadalan. Iso nga awan pay aging gaita. Naimbaga no kastang agpaiso. No daduma jakon mamati kadagiti palusot di anak mo. Ala, saan mo na problemahan da ita? Siya kunti makaamo ka ni Limuel. Agi na nakakit din. Apay nga itakala nga sumangpot. Itay nakapay nga ururayan ni Papam. Sorry, mama. At dapay ngamin na panan mi kadagiti barkadak. Di mi matan napuutan ti oras. Binalaagan na kan ni Papam. Agbaliw ka nga minen, anak ko. Ti panagadal mo ti inton aram. Inton makalepas ka, di makamukan to no anya ti kayat mo nga aramidan. Kayat milaeng a makaturpos ka, anak. Uwan ka di, mama. Di kayag danag. Agturpusak matkat. Agmay maysa ka nga anak mi Lemuel. Amom nga amin a sakripisyo mi kan ni Papam kat para mutlakan ka. Ngem ti kayat ni Papam, masapol nga agsalukag kamut ah. Kakaasi ni Papam amapan mangkit kita kadagiti negosyo tayo. Imbes ko maatulungam no kasta nga awan klasem, saan taday tamot makibarbar ka dati ininto na ram. Mama, Kakaasi ak amang kalkalub iti aramid mo, anak ko. Amom ti ugali ni Papam. Sapay ko ma, tadi mo to pagbabawyan no anyaman ti maaramid na ken ka. Kanya nga oras sa simang po dyan alay nga anak mo'y dirabi. Nagapgapuan na ka no. Kasi ti sigod, adda ka no na pananda ka dagiti barkada na. Oh, kasta ka dilata na ka na yung taramid na. Talaga pagpungpungtutan na anak mo. Kanayon ko matabagbagahan. Kunana mo ta saan ta ka nung agdanag ta makaturpos ka no. Kasano ang makaturpos no na inayunan na mo't iti kalukwan di panagatal na. Imbes nga ipamaysa na ti panagatal lang ang saan mo't. Talalaw ka na iti panakibarkada. Ador. Panawanan tap na maliksyonan day di anak mo. Talaga saan nga agnagang maging gasaan na maliksyon. Anya ti kayat mo asawan, Ador. Ikak iti pagnakman dyan nalaing nga anak mo. Naggapuam. Apay nga itakala nga sumangpot. papa. Oh, nakainom ka kadi. Papa, pasensya kayo. Nag-birthday namin di may sa tropa kat inawis na kami di balayda. Basit lang at tinainom ko, papa. Itay pangaw-awagan na ka ni mamam.
Di mo sungsong-batan ta cellphone mo. Mamin ano mo't la kumangay ang nag-text ka, wala mawag katapno saan ka dandanag ni mamam. Sorry, Papa. Namin ano ka na winarningan. Ngum talaga di nakdangdanggan. Talaga kada di mo maikatigas tangaramin mo. Sa pamtagring itong bigat, sumurot ka kanya. Mapanta, ijay rice mill. Nalabas ti kinaistrikto ti amak, manang Emmy. Uray agmay may saak nga anak da, saan ko ama aramid ti kaykayat ko. Diyak man amo manang, ngam talaga adyak maliklikan ti barkadak. Iti day di apa nangikuyog kanyak ni Papa, iti ayan ti maysa kadagiti negosyo mi, napasamak ti maysa apagteng, adyak ni namnama. Bagal daw yung senyor. Nasaya't man ta nakapasyar kayo manan. Wen, Tata Pedring, kumusta kayo mat dito? Ay, nasaya at mat senyor. Awan mat ti parikaw. Awan gayam, kadwak ni Limuel. Da kayo pa lang ti makaamukan kuana. Isuka di daydyayan ni Limuel, senyor. Ay, nabarwa talagan. Kaslakaan lang na hindi umumay dito ng taray-taray iti aglawlaw. Panawak dito'y ni Limuel. Batik, kaya't kung ay suryo kadag iti trabaho dito'y rice mill, kan mabalin. Surot yo, nukas dya mapan kayo agatang iti irik kadag iti barbaryo. Kabailan na nga ta, senyor. Kabailan na. Kaya't koaleksyonan. Puro barkada tininto na rin na. So kaya't ko mapadasan na tirigat dito'y baryo. Nang runa di kasto'y aklase ti negosyo. Senyor. Diyak kaya't atratuan nyo iti espesyal. Noon niya ti trabaho dagiti trabahador dito'y. Kastangot lang taramid na. Barang iti kasta mapasamak kan mapasaran na kat agnakam tumatlaan. Ay, kino isuti ko na ayo, senyor. Isu nga raw, ti masuraw. Ibatidak dito'y, Papa? Wan, kat kaya't kwasorwam dagiti trabaho dito'y Limuel. Agyan ka pa lang dito'y tapno maliklikam dagiti barkadam. Kasanan ti panagadal ko, Papa? Agsardeng ka pa lang. Tigunam siguro, diya ka mo man-manukan na sumrag iti pagadalan. Puro bagsak ti grades mo. Iso na saysayat no agsardeng kapailaan. Tasayang ti matrikulam abay bayadan medyo pagadalan. Papa, diyak kayo tagbati dito eh. Diyak ka mo dagiti trabaho dito eh. Kan sigurado ang narigat ti trabaho dito yung baryo. Naimbag at amom. Barang agnakam ka. Ni Tata Pedring pa lang ti makaamukan ka.
Isuro na ti amin anas ka na sursuruam. Di mo ekspektar nga amo ti panang trato dakin ka dito eh. Ang trabaho ka kasi ti trabaho dagiti trabahador. Kanam no anya ti kan kanenda. Maturog ka no sa di naman ti pagturturugan ta. Ti kagdanan, taswelduan ka akas kadagiti trabahador. Ngem, papa, awanan di adopaya sa Lemuel. Basta agbati ka ditoy. Talaga ka di ngayon batim ti anak tayo di ayan da kakapedring, Ador. Wen, tapno agnakam. Ang mga numarigatan di anak mo ijay. Talaga marigatan. Kas jay ti rumbang kan kuana. Tapuro dawat ti amuna ditoy. Agasam ta saan pa'y kaya mo na sumsumro kanya pagadalan. Ita, padasan na no kasano ti kinarigat ti agsapol iti kwarta. Sapay ko matagnakam nga ruden iti panagyan na ijay. Di mo unay pampanunutan di anak mo. Amo ka sana baybayan ni Tata Pedring ni Lemuel. Kan binilin ko mat. Amo kadakkel tinamnamang agbaliw pa'y ti anak ta. Total para matlakan kuwan na tararamidan ta. Ador, Amo ka maawatan na kiti kastoy nga inaramid ko. Kaya't ko mabinura na imbag ti anak ta. Kaya't ko ang masursuro na nga ipatag ti amin ang nagrigatan ta. Anyamat ni Papa. Jack ni namnama puls ng ibatinak dito eh. Oh, talaga may kawak dito eh. Adang agpay subukod ko asilid na pagturugak. Sana kasi iti silid ko iti balay mi. Awan aircon dito eh. Adang agpay so electric fan napudot latta. Oray ti makan. Paasing nga ikan kan natin. Kapilitan na kanak. Tapno Jack mabisinan. Jack pa'y nakapakadan ka dagiti barkadak. Sigurado amas daw da. No apay akalata Jack ko nagparang kadakwada. Jack kaya't amaamuan datayan ko ita. Kanoan niya tinapasamak kanyak. Pasensya ka no rin ka na sa Lemuel. Masapol nga agar mo sarkasak ba mapantayo ka dagiti barbaryo nga agatang iti irek. Anya? Talaga nga isurot dat tata? Mabalin ka din agbadyak laengen? Ay, pasensya ka, Barok. Nga magtungtong palaklaang iti bilin ni Papam. Masapol asursurwom ti amin na trabaho di tao eh. Kasta ka di tata? Wan, Barok. Hanggang madamag kumanlaang. Apay, anya ay tinapasamak. Apay akalat nga impan na ka ni Papam dito'y bariyaw. Saan ay nga agad adal ka? Wan tata? Ngayon pasaray aglangan na. No kasi nga dalakad mi kadagiti barkadak. Dahil ti kinasuron ni Papa Kanyak. Ay, amom Lemuel Barok. Nabayagan nga agtrabaho akad na Papam.
At dapay idi abiyag da lolo ken lolam ag trabaho akong kadakwada. Ket nakita no kasano ti kinapasnek ni papam anagadal eday. Ken no kasano ti kinainteresado na a masursuro ti trabaho ditaw. Isu nga idi pimusay dagiti dadakkel na dagiti lolo ken lolam. Saan ang narigatan ni papam anang imataon kadagiti nabati ang negosyo? Tata Pedring, amo na nga ipatag dagiti nagregrigatan da lolom. Kat kastamat siguro ti kayat na mapasamak kan ka. Amin akinanamay kat masapul a pagrigatan. Tapno ammo tayo nga ilalaan. Ultimo sintimo a mabirukan tayo. Day ka siguro ti kayat nga ipasagupsup ni papamken ka. Iso ang masapul atong palem amin nga ipaaramid ni papam. Baro. Nasakit man tinakam ko, kadagiti kayat nga ipaaramid kanyak ni Papa manang Emmy, nagtungpalak, taawanan ti maaramidak. Aminak nga iti damo apan nakaisungal-ngal ko iti trabaho, narigatanak. Pulos ngamin, ajak napadas ti kasjay, idi addaak paylaang iti sidong damamakan Papa. Parbangon paylaang, masapol nga agriing akon. Saan akas idi addaak pay iti balay mi, amariingak iti oras akay kayat ko. Dito'y anakita, no kasano kapatag ti oras kadakwada. Dito'y ko anakita, no kasano karigat ti agsapol iti kwarta. Tapno adda pagsustinirda, kadagiti kasapulanda iti inaldaw. Naragsak man yung dagiti trabahador ta nagsweldodan. Oray kasano karigat ti trabaho da. Naragsak da, tadamanin pagkatang da kadagiti masapsapol da. Talaga narigat ti biyak diti baryo. Ngam makitak ti kinaragsak dagiti agnana ditoy. Lemuel! Ha? Agmerienda ka pa'y kanuko na ni Apong Pedring. Ah, si kamot gayam Lara. Sige lang, namsugak pa'y. Aguray ka man. Apay kasta unay ti panangkitam kadagiti trabahador ang madama ang mga alala kadagiti swelduda. Maragsa ka na ka makakita kadakwada. Kalpasan ti ado arigat da nagtrabaho. Maragsakan da nga agsweldo. Oray no saan unay adakkel ti bayad iti bannog da. Kontento da ni ti kasta? Among Limuel, simple lang ti panagbiag mi diti baryo. Basta da paggatang iti inaldawa ka sa pulan, naragsak kamin. Adan to pa'y dagiti kundaway amapan kami ag-eskwela nga awan balon mi. Anya? Wan, dagiti mo't da dumapada ka ag-eskwela. No adda ka sa pulan da iti pagadalan, kat maira na nga awan kwartada. Isukat da iti kwarta ti sanga salup abagas, tapno adala ang usaron da paggatang kadagiti masapul da iti pagadalan. Sana kas kada kayo ababak nang. Anyaman nga oras ada kwartayo paggatang yo kadagiti masapsapul yo. Iso asigurado ak nagagat kayo nga agadal. Tawan problema yo maipapan iti kwarta. Lara? Adayo pa iti pagnaan mi nasumrat kami iti pagadalan.
Anusan mi, gaputa talaga akayat mi ti makaadal. Siguro, sika, inspirado ka nga agadalan niya. Ha? Ngamin, adula nga rodon ti kwartam, adapay mangitulod kan kay di pagadalan. Isa nagasat ka, Limuel. Nagasat ka launay. Kumusta nga tandya anak mo, Ador? Nagsarita kami ni Tata Pedring iti kalman. Kinuna na nga do ka noon tinagbaliwan ni Lemuel. Nagagatpay ka nung agtrabaho. Agin-enjoy samot ni Barrio ni Lemuel. Kasta ka di. Kung naktumat ngamin kan ka, dakkel tinamnamang agbaliw pa iti anak ta. No binaybay antay ti aramid na iti, ang mga noon yan tinapasamak kan kuha na ita. Ador, Saan na nasayang ti panagsakripisyo ta, iti panakaya dayo kadata ti anak ta. Amok ngamin idi pahilaeng, agbunga iti nasaya at ti amin. agiaman ta iti Diyos, ta dinangag na ti kararagta, Ador. Ita, namnamaan ta, nga iti panagbaliwan ni Limuel, agbalinen anarimat ti masakbayan na. Kumusta nga iti panagnaed mo dito, Barok? Ay, pasensyakan doong marigatan ka iti trabaho dito. Awan tinas ka ni dawatan nyo iti pasensya, Tata Pedring. Kinapod nuna. Ado tinasursuro kiti kadak dito eh. Katawan na pulos ti panagbabawi iti panangibati kanyak ni Papa dito eh. Ay, agiyaman nga ron no kasta, Barok. Sigurado ang maragsakan ni papamiti day ka. Sapay na ko matata, Pedring. Amok nga do tinagkuranga kadakwada ka ni Mama. Jack inik ka niti importansya dagiti sakripisyo da para kanyak. Nang runat panagadal ko. Ket iso day jiti kang runana kinagura kanyak ni Papa. Madamag kumanlaeng, Limuel. Anya ka diti kang runaan ama kagapaw. Apay nga iti apagbiit apanawan akaadam dito'y lugar may. Dito'y bariyaw. Kat nakaamiris ka dagaws ka dagiti bidot mao. Narigat ti trabaho dito'y Tata. Nang runa tagi bakla iti sako ti Eric. Sako-sako pa'y mat nga rod dagi jay. Kastamat ten ti rigat yung mapmapan iti nagduduma abaryo. Tapno gumatang iti Eric. Nga oray, kang itingitan ti bara ti init. Ngam, kas makitak. Naragsak matlat ta dagiti tattao dito eh. Kontentudan iti mabirbirukan da iti inaldaw. Nang runa no kaduada ti pamilyada. Simple lang amin ti panagbiag mi dito'y baryo, Limuel. Ti importante kat maipaay mi amin akasapulan ti pamilya may. Nang runan ti panang paadal mi kadagiti anak may, wanaw dagiti apo ko may. Kan siyempre, pakaragsakan mi unay no awan ti agsaksakit. Naragsak kami no kasta, Barok. Maawata kita no apay nga inaramid ni Papa daytoy kanyak, Tata Pedring. Kat dakkel ti yaman ko kunkwana. Taita ta na sa papay. Naamiris kun amin ang nagbiddotak. Kat nakitak no kasano ti kinapatag ti sakripisyo dagiti naganak para iti pamilyada.
Kan Mang Pedring. Nasaya at mat senyor. Nabayag adi kay si Marungkar Amo mat siguro di makagapo. Kahit siguro kan ka. Dakalan ti nagbaliwan ni Lemuel. Isama ko nakapanawon siguro ayawit ko ti anak ko. Amo, na iti panagnaed kan panagtrabaho na dito'y baryo. Amo na siguro itan akailalaan ti amin ang maipapaay kan kuwana. Napadas na no kasano ti kinarigat ti trabaho dito'y. Tapno adala pangalan iti kwarta para kadag iti pagkasapulan iti inaldaw. Amo kadakkel tinagbaliwan ni Lemuel senyor. Amo na pa yun ati makilangan ulti mo kadagiti kababaan at tao dito'y baryaw. Di na pulos imparik na kada kami nga isukat may nga irideraw. Katakkel ti pagyamanak iti Diyos gapo iti dayta, Pedring. Amok nga minasaan pa naladaw ti amin. Kat sa anak nagbidot. Aywan, ayan ni Lemuel. Ay na senyor, at dadakin ni Lara iti taltalaon. Kinuyog na ni Lara ang nagburas kadagiti natang ang mabalinan nga apitan. Maayatan o na senyor. Malangarot, Pedring. Pakibagayo lang kan kuha na nga daak. Ikuyog ko nga gawin ni Lemuel. Ay na, anak ko, agyaman ak tanagawid kan. Mailiw ako na yun kan ka. Oray sakmat mama. Kailiw kayon ka ni Papa. Amom, lumabalin. Saan pa ang kayat anak mo't agawid? Agin enjoyin ti anak tayo di baryo. Ay na, ngimisit kan anak ko. Kakasi kan samot ang nagtrabaho ije baryo. Saan mama? Okay ak lang. Kaya't ko kumatag ki daw iti pamakawan kada kayo kan ni Papa. Amok ngamin. Ado tinagkurangak kada kayo. Lemuel anak, di mo panunutan da jay. Tinapatagitag at nagbalbaliw ka. Kansan pa nala daw ti amin. Ita, mabalin mo nga ituloy ti panag-adal mo. Mailiwan kan kadag iti gagayim mo. Huwan anak, masapol nga agturpos ka. Tapno na saysaya at matlaang ti masakbayam. Di ka agdanag mama, Papa. Talagang ikagumaktag lepas. Ket ikarik. Saan kayo nga ipaayan iti sakit ti ulo? Namnamaan mi dayta anak. Ngam, ada ko makidawag mama. Papa. Anya day jay anak. Mabalin ka di. Atong galawan ti klasik. No awan ti sarak ko. Mapana ka dyan datatapid rin. Kahit ko latati makilangan ka dagiti trabahador tayo jay. Ken dagiti nagbalina nagagayim ko ijay Papa. Mama. Oh, day talagayam. Anak ko. Mapan kalat ta ijay tanyaman nga oras akayat mo. Kalpasan ti panagtalinaed ko iti baryo nga ayan ti may sa negosyo mi manang Emmy na amiris ko amin abidot ko iti kalabas. Isumat lagayam akas di ka istrikto kanyak ti amak gaputa kayat na nga amin anamay amapasarak ket agapo iti bukod ko a panagsalukag.
Saan aga po taadaan kami itibiyag, kan agmay saak nga anak, kat magunod ko aminan anam ay akal kalikagumak, nga awan man la apulos tirigat ko. Gapo iti da ito'y anapasarak manang ingkalikagumak tinagturpos. Ita, dua kamin kan ni Papa ang mangimatmaton kadagiti amin a negosyo mi manang. Adamat na obyak, tinagbalin agayam ko, idi addaak ijay lugar da Tata Pedring. Iso ni Lara. Nagturpurs maten ni Lara, kat may saitan anaan-anay ang maestra, kat mangisursuron iti baryoda. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Lemuel. Lemuel, pagayam ko, talaga ang makaitad inspirasyon to'y pakasaritaam. Nang runa kadagiti papagayam nga addaan iti biyag, ngam di da pulos ikan pateg, dagiti nagbanugan, kan naipundar dagiti dadakkelda. Kararag ko, asapay lakuma, tagtultuloy ti kinasayaat mo nga anak. Kastamat, ti buklem tumet a pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo, iti pagas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan asatur at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti sator, taga Ilocos Norte ak manang. Daytoy a drama ti kanayon mi adengdenggen nang runa idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. May saak kadagiti nakaro ang nagliday idi kalaat asaanen amang mga gandaytoy a drama manang. Naimbaglaengen ta naibaga kanyak dagiti kalugaran mi nga addagayamen daytoy iti YouTube channel. Ket idi nasapulak nag-subscribe adagos iti channel yo tapno manggagak amin a maipatangatang a pakasaritaan a makaitad adal ken linglingay kadagiti padak a naayat a dumdumngeg iti daytoy a drama. May saak a retired school teacher manang. Ngam napasamak ti padas ko, ken isalaysay ko, idi sa anak paylaeng a nagretiro. Kaitabtabon la idi, daydi minyang nga asawak. Sator, na itabo na ni Ipag. Wan nga rod manang Clara. Agyaman na kiti kaadayo. Nakapanawan dagiti nakipamunpon. Datayo laangan tinabati dito'y kampusan to. Saan tayo kadipay apumanaw? Kaya't ko pa'y tagtalinag dito'y nakaitanuman ti asawak manang. May kawak lakit titi kawanan. Agmay sa ako ni Jibalay. Narigat gayam ti mapanawan nang runa kat awan anak me. Dimtengan ti na ituding agundaway ti panaginanana sa tor. Nabayag mo't basit ang nagsaksakit. Naipaay mo mo't amin na panang taripato ken kuana. Naiparik nampay tinalaos apan ang ipatag mo ken kuana. Itilasud tinaunday apanawen apanagsakit na. Wan matkit di amanang. Awan mat siguro ti makunaan na kanyak. Ngam itibiyang ko. Talaga akailiw kung tuunay ti asawa. Kabaalam ka di ti agmaymay sa ijabalayaw. Sapay mangisursuro kapay laeng. Saan kapay ang nagretiro? Kabaalak manang. Napigsaak pa'y. Kanamo kababain iti panangisurok. Mailiw-liwag ko ti ipupusay ti asawak. Ay, nasaya at matkit dinukasta.
Masapol nga agawid kami mo't ni Barrio. No adda parikot, umawag ka laang kanyak. Wan manang, didak pakadanagan. Jak tuliwayan ti umawag kada kayo. May sa akong dito'y balay. Talaga may kawak. Mano atawan ada kami lang kaniminyang tinagkadkadwa. Gaputa saan kami mat anaparaburan iti anak. No ba'y kasta? Saan nagbalin atubang dayjay? Tapno saan nagbalin anaragsak ti panagdanami? Naimbag lang ang tamang isursuro akpay laang. Babaan iti dayta. Maliwliwaak. Kat saan ko unay amarik na ti kinaawanan ti asawak. Nang runa no adda aki di pagadalan. Nasken ngagbalinak anatibkar. Masapul ngagtultuloy ti biyag. Tambok. Sa di naman tayan itaniminyang naragsak na jayan. Gaputan na kainanan. Kalpasan tinaunday apanawan apan na kaidalit na gapu iti sakit. Hello manang, nakaawag ka man. Wen ading ko, takayat ka kumustaan. Nagruna katagmay may sakan di tabalayo. Nasaya atakmot manang, di nakpagdanagan. Napigsa pa ito'y kabsat mo. Ay, nasaya at matnukas na ading ko. Ay, wen kayam. At ako maising-asing ko. No, umanugot ka lakit di Anya day tama nang. Amumbot nga agab-abang di ka anakam di ta sentro. Taas asidag iti pagadalan. Apay no umay la makipag naedan di ta balay mo. Tapno at dakad-kadwam di ta. Ne, huwag ngagpaiswan niya. Di kad nasayat no kayat na ti makipagnaed kanyak. Total, agmay may saak meten dito'y balay. Ay, kayat nalaunay ading ko. Isupay amis mo tinangibaga. Tapno at ka numang taripatoken ka. Mala, ibagam nga rod ta umayen dito'y manang. Ta isupay mo ti pagabang yo. Dito'y latan nga agnaed ti kaanakak. Naimbangal daw yung uncle. Kastamot kan ka barok. Naimbag tadakan. Wan uncle, imawag ni nanang kanyak. Ket naibaga na nga imanamong kayo iti singasing ko. Makipag naidaklangan dito balayo. Total, agmay may sa kayo mutan. Kentap na da mga sikaso kada kayo uncle. Nang runa numapan kayo mangisuro. Ay na, pagyamanak unay ti kasta ka panunutam, Rodel. Narigat at talaga agmay may sa kaanakan. Nang runa kat talaga adyak na iruam. Di kayag danag uncle. Itatada akong dito'y. Maasikaso kayo na naimbag. Ken, agyaman na ka talaga uncle. Dumakdakil ti gastos. Nang runa tadanda niya ako nagturpos. Iso adakil ti maimpad mi. Tadya ako nagbayad iti boarding house.
Di kaagdanag barok. Itataadakan ditoy. Siya akong timang paadalkan ka. Ha? Siya akong ti agbayad ka dagiti. Masapul abayad ang medyo pagkadalan. Talaga, Uncle? Wen, kaanakan. Sa dino pa'y kumatipang ipayak ngay iti matmat gadag. Kitawan mat anak mi ti day di anthem. Agyaman na, Uncle. Maragsakan lakit din ni nanang iti dayta numaamuan na. Kaya't ko ang makaturpos ka kaanakan. Edi kasta, may paayam to itinarimat a masakbayan, tibuklem a pamilyaw. Nakipagnaad nga rod kanyak ti kaanakak ani Rodel, bayat ti panagiskwela na iti kolehyo manang Emmy. Tangay awan meten ti paggastusak, iso asyakon tinang palapas kan kuana iti kolehyo. Ni Rodel kat anak ti kakaiso na kabsat ko ani manang Clara. Napatagak unay iti kabsat ko. Gaputa ison tinang padakkel kanyak, sipod pimusay dagiti dadakkel mi. Napalalo nga rod aragsak ko, gaputa sipod imay nakipagnaed kanyak ti kaanakak, addan mangas asikaso kanyak, nang runa no kasjay asumre kakon, iti pagisursuruak a pagadalan. Nadaras a naglabas ti aldaw, agingga adimteng ti panagturpos ni Rodel iti kolehyo. Awan kay ti panagturpos mo n Rodel, kaanakan. Agyaman na, Uncle. Dakil ti tulong niyo iti dayta pa nagturpos ko. Di mon panunutan day di Rodel. Apag isungag turpos ka, isumatan di panagretirok. Wen nga rod, Uncle. Panawon matan tap na ginanaka yun. Enjoyin nyo matan ti biyagyo, Uncle. Kasta talaga ti plano kaanakan. Hanggang amangan no may kawa aktumanain. Gaputa, adda aktulatan dito'y balay. Wen gayam, Uncle. Itata nagturpusa kon. Agsapol akmatan iti trabahok. Tapno, makatulong akmatan kada nanang. Ay kat uwan abarok. Kat no anyaman ti agbalin a desisyon mo, di nakpampanunutan. Kabaelak ti agmaymay sa. Sigurado kayo, Uncle? Wen, kaanakan. Saan asyak tagbalin atubeng iti panangragpat mo iti anyaman nga arapaap mo? Uncle, inawagan na kung timay sa akumpanya nagaplayak. Naala ako, Uncle. Ay, maragsakan nakparakan ka, Rodel. Barok. Iso na lang, Uncle, tayo di Manila. Kapilitan na panawan kayon. Pasensya kayo, Uncle, ha? Ay na, kastay nakunakon. Di nakpagdanagan, Barok. Kabalak tagmay-may sa. Ngumsa na bali, Uncle. Takanayon kayong tong awagan. Ken ibagak ka ni Nanang, taumay na kayo sa rungkaran. Amokmot kida di na kayo baybayan ni Nanang. Talaga mait, Barok. Basta, awagan kayo kanayon, Uncle. Ken awagan nyo kanayon ni Nanang, ah. No darumso aparikot. Ken
Mabalin niyo matin tagbakasyon ni Baryo. Tanagretiro kayon. Wen, kaanakaan, mapasama kan amin dagita. Basta agsingsingpet ka iti papanam, di mo baybayan ta salun at mo, Rodel. Uncle, sakterong bang amang ibagay ti kasta kada kayo? Agannad kayo kanayon. Laglagi pa nyo. Saan kayo nga umububing? Isungaan na nyo dagiti garawyo. Tapno maliklikan nyo ti saan anasaya at amapasamak kada kayo. Hello, Manang. Hello, Sator. Kumusta ka? Nasaya at lata, Manang. Di nakpakadanagan. Ay na, pasensya ka na. Tadyak pa ila makapasyar di tayan mo. Nagadumot nga men, dagiti asikaswan ditoy. Kun saan basta-basta mapanawan dagiti dingwan at arakan ko. Maawatak, Manang. Awan mo ti problema ditoy. Di kaagdanag ta awan ti madi a mapasamak kanyak. Kun nasalun atak pa ilaeng. Si kakit di ang mga numabambanog kamot dita. Narwa makiti trabaho adin ko. Amumot day ta. Nakarkarong agsakitak no awan ubraag. Ay, uwan kayam. At ipadamag ko kan ka sa tor. At nobya ni Rodel. Kaupisinaan na kanaw. Ay, di kad nasayaat. Abangan no agpakasarkan tumutayin, Manang Clara. Kunak nga rod ano ka ba ilandan? Agsimpadan. Tapno makitak mo't kan ate agbalin nga apok. Aputa ko na mo't, Manang. Ay, ayun mo't alas sige, umawag ak tumanan Aganad ka dita, ading ko. Wen, Manang. Katagyaman nak, taimawag ka. Apay, anya tinapasamakan ka sa tor. Imawag kanyak ni Rodel. Agsakit ka kanaw. Iso nga imbaunak nga umay mangkitakan ka. Ay, jakman mo, Manang Clara. Klaat na ito ang napasamak. Dandan ni jakmutin makatakder. Nasakit unay dagito isa ka. Kiso ang marigata nak ato makder kan magna. Kung nati doktora kimaro ka no arthritis ka. Ay na, sapay agmay may saka ditoy. Kasano ka nga rod ang makagaraw ngay? Dahil nga ron ti problema, Manang. No talaga ka no adi mo kabailaan ko na ni Rodel. Makipagnaid kalakanon kadakwada. Nay, kasano ko mapasamak dahil kat adadamat iti Manila. Nagpa-transfer dan dito'y lugar tayo. At damot na alad apagyanan da iti sentro. Isuda iti Nubiana. Nay, kastaya. Saan namot nga nasasaw kanyak da ita, Manang? Umalis da pa ilaang intun umay a Domingo ading ko. Ijay ko mabalay ti pagyanam. Ang adayuunay ijay baryo. Ay, Imbang ijay sentro, taas idagpay ti ospital apang itarayan daken ka, no kumaro ta sakit mo. kayat mo asawan, Manang. Agdenden nanda Rodel kan ti kaayan ayat na. Di pa'y nakababainan no makipagnaidak kadakwada. Day tanga rod tibilin kanyak ni Rodel. Kat kabayatan ka no, adida pa'y nakaalis. Agi anak pa'y laang ditoy, tapno ada mga sikasukan ka. Nakababain pa'y kit din kada kayo. Pati na kayo kat maisturbo na mga sikaso kanyak. Basta day tatibilin ni Rodel, kat di kan agkad-kad pa'y sa tor.
Idi nagsakita, narigatan akman ng Emmy, ngam kinabailak ti amin. Agingga adimteng ti gundaway, at talaga adjakon kabailan ti agmaymaysa, gapo iti sakit ko. Naimbaglaangan, tar nairanaan na i-transfer iti lugar mi da Rodel, kan tinobya na. Iso anakipagnaed akon kadakwada. Diyak ko maumanugot, tamabainak, nang runa kat diyak pa'y am-amo tinobya ti kaanakak, akadandanana. Ngamawan ti maaramidak, taimay naksinukon ni Rodel, tapno makipagnaed akon kadakwada. Uncle, manipod ita, dito'y kayon nga agnaed. Ayun gayam. Iso ni Aya, tinobyak. Naimbagngal daw yung uncle. Ay, kastamet, balasang ko. Ni, pasensya kan ata, ang naudak ka no, matan dito, ko na ni Rodel. Awan problema iti dayta uncle. Basta maanusan nyo lakit di dito pag naedan tayo. Ay, wen, balasang ko. Basit lang ti pag naidan tayo, Uncle. Sana kasi iti balayo ang naglawa. Ngam, jak itulok ng agnaid kayo ijay. Tamo ka marigatan kayo ng agmaymaysa. Iso adito'y kayo pa'y laeng. Sana bale, tada ni Aya akadwa kamang taripato kada kayo. Ay, agiaman ako na Rodel. Kastamot kan ka, Aya. Naibaga kanyak ni Rodel, ada kayon titimakder nga amana si pudpimusay ni tatang na. Iso adi kay madanagan uncle. Taripatwanda kayo dito'y anasayaan. Aya, sapay ko matamaan usam na uncle ha. Nasingpit na uncle sa tour. Iso na lang ta nagsakit ngamin. Kat talaga marigatan niyag maymaysa. Awan mga sikaso kon kwa na. Talaga ka di ada kayo laangan ti pamilya na? Awan anak na? Awan Aya. Iso akasla siya akong ta anak na. Manipod nagnangidak iti balay na. Dakil tuutang ko anay bag-anakam kan kwa na. Nung saan nagapukan kwa na, amang ano jak nakaturpos. Di kagdanag Rodel, siyak ti makaamukan kwa na. Dumtang to dagiti panawin na mapanak aginspect ka dagiti branch tayo. Iso asikan to pala ti makaamukan kwa na ah. Nang runa no kasi anas kan ni agtalay na dagiti branch tayo iti sumagmamanungal daw. Wen Rodel, awan ti rumbang apagdanagan. Uncle, saan nga agawid ita ni Rodel? Isa makaamu kayo pa'y langit ti Baguio ah. Ada makan di taref. Kabaulan nyo pa'y mo't siguro ti agluto iti kanan nyo. Ay na, pasensya kan Aya, balasang ko. Talaga marigatan na katumakder kan magna. Kimaruman gaminan ti sakit ko. Adami nas ka napapanak. Alangan mo't may bantay ko ti bagi kada kayo. Sige nga Rod. Mangibati aklangan iti kanan nyo inton aldaw. Agyaman na balasang ko. Nakalivak iti sumagmamanong aldaw, taadamot naskan nga asikaswek. Isa masapul at tulungan nyo mo't atabagiyo. Amo yung mo't ngawan babaunan dito balay. Sige, di nakpagdanagan balasang ko. Mapankalatan iti papanam. Siya konti makaam mo dito'y balay.
awan pailaang ni Aya. Sa dinungatan tinapanan na. Apay nga aging kay takot saan pailaang anagawid. Ni Manang Clara ti umawawag. Hello, Manang. Nakaawag ka mat. Takayat ka mo da kumustaan. Kumustan tirik na mading ko. Kaslaki maruman nga rodan, Manang. Diyak manan makapagnakan makatakder. Marigata na ka talaga. Ay, kastaya. Ay na, masapol man siguro amapan ka ang pa-check up. Ay won, nagpakadag-ayam kanyak ni Rodel. Saan ka no ang makaawit, iti sumagmamanungal daw. Tadanas kan nga asikaswan na iti may sa branch da. Nila ang gayam ayat ikaduam dita sa tor. Wen, Manang. Nangrabi ka ka din. Ay, saan pa'y, Manang? Jakmat ngamin makatakder, amapan agluto. Iso nga uray ka sumangpet ni Aya. Anya? Nay, rabi una yan. Saan pa'y asimbang pag? Alas Jason, iti rabi ingam di ka pa'y nangan. Ay sus, mabisinan kan Saan abalitan ng aldawak, Mert? Hada imbati na pangaldawak. Mas daawak mo't nga raw, tapay nga aging kaitakat-awan pa'y laeng. Sige, basta no da problema, awagan na kadagos. Sapay agmay-may saka mo't gayam dita. Wen, Manang, di kagdanag. Kun hamangan numadamdamalaeng at danton ni Aya. Parbangunan ng awan pa'y ni Aya. Napanandangatan. Amungatan ni Rodel asaan nga agawit ita. Ken no sa dino tinapanan na. Madlaw ko akas lamasursurunan ang mga asikaso kanyak. Sa bagay, jakmat kit di mababalaw. Imbis nga imayak dito ang makatulong. Saan mat? Tamay sakpay kit di apaas asikaso kadakwada. Nasingpet ni Rodel akaanakak. Madaw gali ni Aya ajak magustuhan. Ay hapaw hagkiraos pay kit din ti tiyan ko. Talaga mabisin ako ng awan mo ti maramidak tamarigatan nakatumakder ken magna. Saan abalin? Uminumaklay ti danuban sa akong tuturugan ti besin ko. Amangan no sumangpat tumutlaangan ni Aya. Hello, Aya. Sa dinutayan mo? Imawag ka ni Uncle. Saan ka kano nagawid idirabi? Pasensya kan. Ada ngamin inasikaso mi tigayam ko. Kat saan ako na nakaawid. Ada kami pala ang dito lugar daging gaita. Kaya't mo asawan, saan ka pa yung agawid? Kasano ni Uncle? Asino ti mga sikaso kun kuha na? Amumot niya darikrik naan na. Asino nga'y tagluto iti kanan na? Ne, saan ka nga agungat Sa anak ababaunan, tapno ibantay ko ti bagig ka ni uncle mo. Jakmat imbaga ti kasta. Ngamasyan ka kumamot kun kuha na Di pa'y saan pa'y anangan naging gaita. Amumot na sa anak pa'y lang nga makaawid. Pasensya kan, nga madapay naskan nga si kaswag. Nga madanagan ka ni uncle mo, di awagam ni nanang mo. Tapno isupay laang di mapanmangkita ka ni uncle mo asator. Anya? Una yun ti kasta pa nagsasaumaya. Una yan.
nanang. Nati napasama ka ni Uncle Sator. Imawag kanyak, kat kasta unay akapsot na, iso anapanak adagos iti dagusyo. Dinanon ko nga awan puot nan, iso nagpatulong ak kadagiti kaaruba yu kat impanmin dito ospital. Anya? Saan gayam anang nangan manipod pinanawan ni Aya. Di nakabaalan ti agluto iti kanan nagapo iti rikrik na haan na. Ti awanan ba na babae? Imbilin ko pa'y kankuanan ni Uncle Sakbay apim manawak. Kan inawagak pa'y. Sabali pa'y nga ti sungbat na kanyak. Anak ko, mariknak amasurun ti kaayan ayat mo kan ni uncle mo. Iso apin anawan na kan binaybayan na. Nasa isaya at salaangan nga ala akon ijay balay ni uncle mo. Ijayan nga agnaad. Iawid kun taon apaman ang makarwar dito ospital. Ay, kaasimot ni uncle mo, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Jakmat pagaro pa na maiturod ni Aya nga aramidan ti kastoy kan ni Uncle Sator. Bayan nyo, kasaritak ni Aya apaman na sumangpat. Saya atom laang ti makisarita kan kuana, anak ko. Jak kayat ani uncle mo ti agbalin arason ti diyo pa nagkinaawatan. Amok anapatagkan ka ti kaayan ayat mo, anak ko. Puno day tananang. Ngamiti kastoy nga inaramid na kan ni Uncle. Namimpinsanin anapunas ti panagayat ko kunkwana. Napatpatag nga amang kanyak na Uncle Sator ngam ni Aya, nanang. Amuyumot nga imbilang ko nga amak na Uncle. Nasakit para kanyak ti kastoy anapagtang ni Uncle Sator. Ay, ngam anak ko. Awan ti umasping iti imparik na ni Uncle pa nang ipatag kanyak, nanang. Katjak mabalin niya isukat ni Uncle iti ure asino man. Masukatan ti nobya, nanang. Ngam saan to apulos ang masukatan ni Uncle, anang iparik na kanyak iti pamatag ti maysa nga ama. Apaman aring mo arak iti ospital, manang. Inyawid na kon ti kabagis ko iti balayda. Iti panagtalinaed ko iti ospital, iti sumagmamanong aldaw, naagasan ti sakit ko. Kat ita, saanan akanayon asumidir, ti sigod amarikriknak. Nagsinamat da Rodel, kan tinobya na. Uray kasano ti panangalukoy ko kan ni Rodel, asubyan na ti nobya na, takunak nga amangan no agbaliw to matlaeng, ngam talaga asaanan asinubyan pa'y ti kaanakak. Kunana anaimbag kano, taita na sa papay, kat naamuanan ti pudno nga ugali ni Aya. Itamanang, agmaymaysan ni Rodel iti pagnanaadan na, kat pasaray agawid iti balayda, tapno umaynak kumustaan. Nagasatak manang, tauray saan kami anaparaburan iti anak, iti daydipim musay nga asawak, at damat ni Rodel anakarkaro pay ngem ama ti pangibilbilangan na kanyak. Kan adampay ti kabagis ko nga aging gaita, kat di nalinipat ti Karina kadagiti naganak mi, adinak tubaybayan akabsat na. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Sator. Pagayam asator, kas itinakunam iti surat mo, nagasat ka, tanaaddaan ka iti kaanakan nga amuna asubalitan amin apanangipateg nga impaay mo kankwana. Kastamatan iti manangipateg akabsat nga amuna akailalaan ti kabsat na, akas iti kabsat mo. Napintas apagtuladan ti kinabigket ti pamilyayo.
Kat amok, anakaibati daytoy iti nabalitukan nga adal, kadagiti naayat amang tartarabay iti programa tayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Miles iti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamotan dagiti padak anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Awagan na klangan iti Miles, 30 years old, kan tubo iti Ilocos Norte. Naawis mo tiriknak anang ipatulod iti padas kumanang, kat sapay lakuma tamapili mo't ama idrama iti programa yo. Namnamaek ati inak isalaysay, kat makaibati mo't iti adal, kadag iti padak anaayat adumdumngeg iti daytoy a programa. Rugyak nga rudmanang ti agsalaysay, idi plano min ti agkalaysa iti nobyok. Miles, doa tawunan nga agnobyo ta. Panawon mo't siguro tap nagsimpatan. Sigurado ka, Billy? Talaga kayat mo tiyagsimpa? Kasano nagiti barkadam? Amo mo't asabalin ton ti sitwasyon mo inton addan asawam. Amok nga do ti mangubublag ka. Iso kayat ko panagnakan, anapudno akan ka. Amok mo't nagbalbaliw kan. Saan ka unayan aman nakibarkada? Nanipod idinaadaan tay ti relasyon. Kat pagyamanak unay dayta. Ibagbagapay nga ro dagiti daduma adakkel kanon tinagbaliwam. Manipod na adaan ta iti relasyon. Tay tatimangi panagnak iti kinapudnukan ka, Miles. Iso kayat kong agsimpatan. Kayat kumatan timang bukal iti bukod ta pamilya. Billy, No talaga mo't lang ay ayatan nak. O manugot ka kung mga kalaysatan. ay ayatan ka, Billy. Kat panagnakak dayta, babaan iti panakikallaysaken ka. Agyaman nak, Miles. Masapo lang maisaganan ti amin. Kat agkalaysatan iti kabiitan a panawan. Sigurado ka kaday iti day tapang ngedeng mo anak kao. Wen tatang, ay ayatak ni Billy, kat nakasagana akon nga agbalin nga asawa na. Amo met no anya ti kinatao ni Billy anak ko. Saan ama ilibakken ka dayta? Nanang, adun tinagbaliwan ni Billy. Kat napanagnakakon dayta iti lasud ti talon atawan a relasyon mi. Kat namnama ka nakarkaron nga agbaliw, into nakapagkalaysa kamin. Sapay lang kung mga runata agtultuloy iti panagbalbaliw na. Si Kati makidad na anak kao. Iso ati pangedeng mo ti masurong. Total na ustuan kamutan iti edad. Pudno ti ko na ti amam anak ko. Adda kami laang dito'y kanitatang mo a nakasuportakan ka. Agyamanak nanang, tatang.
Naragsak apa nagkalay sayaw, anak ko. Maragsakan kami para kada kayo, Miles, Billy. Agyaman kami, nanang. Tatang. Agyaman kami kada kayo, nanang. Tatang. Bilay, itatag-asawa kayon ka ni Miles. Namnamaan may nga aywanam ti anak may. Amamat nga may sa nga anak mi ni Miles. Katarigagayan may anasayat agbalin akasasaad na iti dendam. Ikarik, tatang. Nanang. Jak to pasakitan ta anak yo. Ay ayatek unay ni Miles. Kat aramidak ti amin. Tapno naragsak to iti denak. Namnamaan mi dayta, Billy. Han, sumurag ako nito opisina. Oh, di ka una agbambandog dito'y balay, ah? Wan, di kagdanag. Anya ko mga iti pakabanugak dito ay. Dagiti mo't la trabaho dito'y balay ti ubraak. Kalpasan na, urayak tulaangan ti panagawid mo. Di mon tumot ngamin kayat ngagtrabaho ak. Tapno adda kumamat katulungam iti gastos dito'y balay. Kabagilak ti amin. Kan kasano nagsikog kanton? Alangan nagtrabaho kanto pa ilaing. Isong agyan kalayan dito'y balay. Sikat talaga. Agyaman akhan. Oh, anya ko mati pagyamanam kanyak. Di pa nagbalin mo man ang ipatag nga asawa. Impanaknak mo at talaga nagbalbaliw kan. Saan kan akas idi baro ka pailaang. Anaasam iti barkada kan lang ay. Di matin karit kang agbalbaliw akon. Kas itinay karit katag iti dadakkel mo. Aramidak ti amin. Tapno naragsak ka iti danak. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Billy, kalpasan ti talo atawan ti relasyon mi. Ado ti mangubublag kanyak idi manang, taamuda ti aramid ni Billy, idi baro pailaang. Barkadista, ken naasem iti langlang ay. Gaputay ayatek unay ni Billy, nakikalaysa aken kwa na manang, tanakitak met ti panagbalbaliw na. Naanayas ti taray ti relasyon mi. Nagagat ni Billy, iso ang maipaay na amin a pagkasapulan mi. Ngam talaga siguro nga adda dagiti gundaway, asaan na amaliklikan ti awis dagiti barkada na. Kat dayta ti pagproblemaak, nang runa no maamuak nga adda kakadwa da babae, amabalin na a pangibawingan, iti imatang na. Rabiin, ngamawan pa'y laang ni Billy. Sa tino man nga tan tinapanan na. In-text kon. Aw-awagak pa'y ti cellphone na. Ngam di namot sungsungbatan. Amo namot ngagmay saak laang dito'y balay. Nalpas ko amin nun at trabahok dito'y. Nakasagana pa yun ti pangrabyan mi. Mabisinak pa yun. Ngamawan pa'y laang. Tinasayaat, umawag aklangan iji balay. Kumusta aklangan dananang kantatang? Makiistorya aklangan kadakwada. Pangur-urayak ka ni Billy. Barang aging kainton madamdama, sumangpet tumat laang. Ay, narigat at talaga ti agur-uray.
tinapasamak. Awan nanang, kaya't kayo lang ako mustaan ka ni tatang. Kunak no ni tatang ti sumungbat iti CPU. Apay anak kariing kayo palaeng. Maiparit kada kayo ti agpuyat. Amuyo mat ama kapadakas dayta iti salon atyo. Adda sakit yun nanang, laglagi po nyo dayta. Ay na, di nakadipagdanagan anak ko. Nakaturog ak itay aldaw. Kat medyo naladaw ak anak kariing. Naimbaglaangan tariniing nak ni tatang mo. Ta sumipngot-mot gaya mo. Kasta ka di. Nasaya at mat nga rod no kasta. Ni tatang ay, nakariing ka di pay? Aday jay salas, agbuy-buya iti TV. Amumot ni tatang mo. Talaga saan amaturog day jay. Aging ga iti di na makita nakaturog akon. Rabiin anak ko. Apay ngay, adi ka pa'y nakaturog. Saan pa'y nga minasimangput ni Billy nanang? Sigurado akadwa naman ang dagiti barkada na. Anya? Adda siguro nagawis iso na rabyan manan. Ay, anya mo't ni Billy. Amuna mo't ngagmay-maysa ka di tabalayo. Di nakakumabot baybayan ang agmay-maysa no kastoy arabiin. Okay laang nanang. Kabalak mo tibagik. Nadlaw ko laang amasansan manan akadwa ni Billy dagiti babarkada na. Kat masansan pa'y amarabyan nga agawid. Amumat asipod pa'y kastan ti ugali ni Billy. Ngam nakikalay sa kalatakan kwa na. Kaya't asawan dayta. Maaklon mo ti kasta nga aramid na. Marurudak lang amin no daddo mananang. Nang runa no kastoy akanayo na maladaw nga agawid. Tinasaya at aramidam laangan ti rumbang akas pagwadan nga asawa. Barang makaamiris tumot laang. Aramidok mo't nanang. Kaslawan lakan kwa na. Sige nga Rod, maturog kayo matan. Umawag ak tumanan. Sige nga Rod, saan ka unay nga agpampanunot? Makapadakas kan ka dayta. Sige, bye anak. Bye nanang. Apay nakaring ka pailaan, Miles. Rabiin. Rumbang ko nakatulog kan. Kasano ang makaturugak na awan kapailaang? Apay, nagapuan man nga minan. Awagan ka, ngam di mo sungsungbatan. In-text ka pa'y ngam awan pa'y reply mo. Di mo ka di amo kitaan ti oras? Tapno amom noon niya nga oras ka aron ba nga agawid? Pasensya ka nahan. Nagawis kami ni paring Edong. Jakmat nakapagkudkudo na. Nag-blow out namin ta. Na-promote iti trabaho na. Amumot na gadyayan. Talaga di daksarda nga naging kay ti Jak sumurot kadakwada. Sana balit basit lang mo tinainom ko. No apay mat ngamin nga nagdamagak pay laang. Ada ka di pa'y baro iti dayta? Siyempre, kaduam day dyan nga Edong. Kaduam dagiti barkadam. Anya pa'y kuma. Pasensya kan. Sagpaminsan lang. Anya sagpaminsan. Mamin ano kayo ayang agkikita iti makalawas. No marugyan nyo, panayunan nyo matan. Pasensya ka nga Roden. Sorry talaga. Uray kumamot no nasapa ka nga gawid. Nalipatam sa matan nga da asawa mga agur-uray iti panagawid mo. No kaduam dagiti barkadam, malipatam aminan. Kasla kakaasi nga agur-uray kan ka ditoy. Han. Amom ka din no kasano karigat nga orayan ti oras ti retiram iti opisina. Only to find out, marabyan kagayam nga agawid, tadagayam gimmick yung agbabarkada. Alan, Houston. Saan na maulit? Pasensya ka na talaga. O may kamankit dito. Di nakman arakupan. Anya ayat ti adda kadagita abarkadam, tasan mo ida maliklikan. Amang Aps, amo konti bagam. Ang mga nagbababaya kung konsintiran dati aramid ko.
Saan ka di? Akas na tikayat mo nga ibaga? Han, amo mata saan ka maaramid kan ka tikasta? Anya ko mapay ti biro ka kay ti sa bali. Kat adda aminan kan ka. O, kita man ni. Nagpintas ka. Nagsingpat ka. Wala nang hahanapin pang iba. Agtal na ka man dita. Ti kayat ko laang kat ikarim nga ipaayan nak iti ad-ado nga oras mo. Ti mapaspasamak ngamin, kasla siyak pa'y tagpalpali mo si ti oras mo. Nga rumbang ko maasyak ti prioridad mo. Ala, husto ka din. Maudi na ito yan. Kanayon to na masapa ang agawid. Basta di mo pampanunutan nga ta sa bali a babaik. Taure sino pa iti mamamuk dita. Si kantulat ta ti ayatek. Awanin ti sa bali. Hello, Tatang. Apay ngay mawag kayo? Ay, naanak ko, kimaro ti sakit ni nanang mao. Nata na ulaw itay, isong entaray medyo ospital. Kimato ka naman ang depresyon na. Ha? Apay nga minaya. Nabanog ka di, Tatang? Saan, anak ko? Manipod iti dahi tinauda pa nagsauyo iti cellphone. Kasla ka nahin mo tan ang mariribukan ni nanang mo. Saan na makaturturog iti rabi ay? Kanahin na kamalagay. Amangan ka na o nagmaymay saka manan dita balayaw tanarabyan manan anagawid ni Bilay. Anyamot ta ni Nanang. Apay nga min ay apakariribukan na pati dayta. Anya ay tinapasamak. Dingin mato ti presyon na. Kat, ayan yung arod itan, Tatang. Nayawid ko mutlaeng, anak. Ngam ko na ti doktor nga obserbaran ka no. Ngam saan ko makano ama stress tapno saan manan ang umato ti presyon na. Kasta ka di, Tatang? Nadakit-kit daw na anak ko. No, mabalin ka na o, agbakasyon ka pa lang dito ayan tayaw. Kaya't nakakano ang makita ni nanang mo. Patgam ko matikid daw na anak ko, tapno saan ngagdandanag, maipapankan ka. Sige, bayan nyo, Tatang. Tagpakadak ka ni Billy. Taagawid ak adagos di tabalay. Imawag itay ni Tatang. Intaray dagayam ni Nanang iti ospital. Ha? Ni, apay? Anya tinapasama ka ni nanang? Ngimato man kanon ti presyon na. Saan ngamin kano ang makaturturog iti rabii? Kanayon na kano ang pampanunutin. Anya kumaga po. Ibaga man na sayati ka sa saad mo dito eh. Amuda mo ta saan ka baybayan? Kidkid dawon na nga rod ano mabalin. Agbakasyon na kano kumapay di balay. Mailiw kano kanyak. No kayat mo mapantaadwa ngam agbati akto. Ta agyanak pa ijay ti sa magmamano a Domingo. Tapno ada kadwa ni Tatang amang taripato ko ni Nanang. Ado ti trabaho kitahan. Diyak mabalin tagliv. Mabalin ka da si kalatan tagawid. Sige, no isuti ko nam. Maawatak mo't kit di. Talaga anarigat nga awan ka iti trabaho. Pakikumusta anak tulangan ka da nanang. Ibaga mama kumiko makiti trabaho. Iso asaan ka nakasurot kan ka.
Nagbakasyonak nga rod iti lugar mi manang Emmy. Kasta unay aragsak ni nanang idisimmang petak. Talaga saan ang nakasurot ni Billy, gaputa saan ang makaala iti bakasyon na, gapu iti kinaado ti trabaho na. Natalekak anang panaw kan kwa na manang. Gapu tasipod day dinaudi apanang sidir ko kan kwa na, dinan inulit pa'y tinaladaw ang nagawid. Kan medyo naliklikan na matan ti aginom, akadwa na dagiti barkada na. Ngam iti kinabayag ko ang nagbakasyon iti lugar mi, uray na minsan saan apulos nga imay simmarungkar ni Billy. Agsipod ta nakitak mo't amayatan ti kondisyon ni nanang, nagpakadaak nga rudan nga agawid, tapno maasikasok matan ti asawak. Nanang, total, makitak mo't ana sa lagisag kayo matan, agpakadak ko man taagawid akon. Diyak mo't amo no niya ti mapaspasama kiti asawak. Tawan mga sa asikaso kan kwa na. Wan anak ko, kaasimot nga agpaiso ti asawam. Ay, pasensya ka na. Tapat isikakat na isturbo nga umay mga sikaso kanyak. Awan anyaman na nanang. Basta saan kayo ngagpampanunot. Saan nakabaybay ang ti asawak. Kan saanan amaladladaw nga agawid, nanang. Ay, nasaya at mo't nga rod anak ko. Basta ti kayat ko, kanayon kayo nga agkinaawatan nga agasawa. Awagam nga rod ti asawam, kat ibagam nga agawid kan. Kan ibagam nga agyaman kami kan di tatang mo, tapi nalubusan na kaanagawid dito'y lugar tayo. Saan nanang, kaya't ko asorpresaan ti asawak. Mailiwak mo't una yan kan kwa na. Apay adi mo inyawag nga agawid kagaya man. Nasukon ka kung may di terminal. Kaya't ka nga rod asorpresaan. Oh, kadigdigos man samat. Apay, ada pa panam? Uwan. Imawag ngamin ni boss. Kaduak ka no, tada imit na kliyente. Anya? Sabado ita. Saan ka di nga awan trabaho yo? Apay nga da imit na ako nam. Han, ita ka no lang ti oras di kliyente ang makisinarak ka ni boss. Amo mo ti klase ti trabaho mi. Awan pilpilin na nga aldaw kon oras. Sapay kasangsangpot ko laeng. Pumanaw kamot gayam. Pasensyakan. Kauawag na mo't namin. Sana bali, tanumalpas lakit di adagos. Agawid akmot laeng. Sige nga rod. Agi na naka, tayo nakpagpalas. Itay pa nga agururay ni boss. Ang mga numaladaw akit meeting place dahil kliyente. Sige nga rod, agpalaskan. Ang mga numatagtakanan ti boss mo. Sige nga rod, Han. Ay, kaasi mo ti asawak. Di na pa'y maasikason nga idalimanak dagito'y warana. Di cellphone ni Billy dayjay Sapay agsasaro nun ti text na. Amangan no ti boss na mutan dayta. Pa'y mantakitaag. Saan pa'y ngamin analpas na nagpeles. Nabati na mo to'y cellphone na dito'y salas. Joey mo't tinagan tinag-text. Ada ayamat gayam nangagnagan iti Joey. Basaag man. Han, apay anagbayag ka. Itayak pa'y dito'y meeting place ta. Ha? Apay akas to'y text iti a Joey. Miss ka una yan. Darasamhan.
I love you. Mapana ko. Nay, apayakas na tilangam. Apayakas na makaungot ka. Damagam di takabit mo. Anya ang kabit ti sasawag. Saan ka naglibak? Daytoy ti cellphone mo. Nabasak ti text ti kabit mo. At dapay pa Joey ng babae mo't gayam ti Joey anakanagan iti cellphone mo. O anya, apay adi ka makatagari. Gaputa di mo ni namnama amaamwak ti aramid mo. Di ko nam siguro. Agnanayon nga aramidan nakatanga. Sumot lagayam apulos at di ka napan iti ayan dananang. Tadagayam dahit kabit mo at pagbisbisiam. Kano pa nga aramidan nakatanga, ha? Awan day jay. Katuhan lang day jay. Pues, no pakaragsakam ti panagbababaim. Saan kanyak? Nagpuskol tarupam. Anya tinagkurangak. Apay anaramid mo kanyak ti kastoy. Pakawanan na kan. Amo ka basol ko. Nga mamati ka kanyak. Si ka lang tay ayatag. Mamati ka kumakanyak. Kasano ang mamati akan ka? Bili, nagtalagakan ka. Oray idi pa'y amarkliknak nga daaramid mo. Pinilik pa'y laang tagtalagan ka. Kaputa ay ayatan ka. Ngamday ito'y isubad mo iti panagtalagan panagayat ko kan ka. Mamati ka kumakanyak. Saan nakaseryoso iti deja babae? Anya ti kayat mong aramidak. Tapno mamati ka kanyak. O sige, saan ko nakasarsarita deja babae? Ora iti text. Tapno mamati ka lang aliklika kung deja babae. No kinayat mo aliklikan. Idi pa'y kuma. Ngamanya tinaramid mo. Pinatulam. Binabaim. Kasano no jak na doktalan? Di pa'y katagtultuloy lata ti aramid mo? Agnanayon nga aramidan nakatanga? Pakawanan na kan. Pangaasim. Pakawanan naktarupam. Diyak na yung pagarop. Amaramid kanyak ni Billy ti kastoy tatang. Nagtalagakan ko na. Oray adadag iti gundaway ngagparparik na kanyak. Ngada sa baling aramidan na. Ay, anak ko. Pagsalitaan nyo ang naimbang agasawa na itaparikot yaw. Kinunambot niya agbababawin ni Billy. Kundi mawatan iti pamakawan kan ka. Pwede mo ikan iti may sapay agundaway. Tapno panagnakan na tinalaos apa nagbabawi na. Nagsakit tatang. Isumat lagayam akabalan na kasana makadenay ti sa magmamanungal daw. Kabalan na kasana makita. Gayam, ada pang ipapayan na iti panawan na. Ada gayam babae na. Miles, anak. Amo ka na sakit ti maliputan. Alam saan kumaday ta ti mangrakrak iti binukalyo a pamilya. Ala, agawit kan anak ko. Kat agsarita kayo iti asawa. Agyaman nak na nagawit ka matlangan. Pakawanan nak. Baybayam ko mga ilintag ko amin ang nagbasulak para iti pamilyata. Liklika kung deja babae. Tapno mapanag nakakasikalahan nga talaga tayo ayatak. Diyak ingagara tinapasamak. Maasi ka kanyak. Ikan na kumapay ti may sagun daway. Sakbay ana aramid mo tinagbabae. Napanunot mo kumandagita nga ibagbagam ita. No talaga matlaang ngay ayatan nak. Apay nga da sa bali a babaim. Saan apa nagayat day tabili? Pangaasim Miles. Pakawanin nak. Ay ayatan ka unay-unay.
Han, sumuri ka kung ititrabaho. Sige, aganad ka iti panagmanehom. Wen, Han. Ayun gayam. Ito narabi di nakton urayan namangan. Ang mga numarabi anak nga agawid. Apay, papanam. Ada dinner meeting mi. Kadwak ta boss. Anya nga oras kang agawid? Mga alas 12 ton. Anya, nagbayag mo tunday ta dinner meeting. Anya launay ayat ipagsasaritaan nyo. Apay nagladaw ka makaawid. Siyempre Han, adan to shot na day jay kalpasan ti meeting. Saan na bali tayo talang mat daytoy? Saan mata ka na yun? Sigurado kami na sa andak mo't lang papanawon na dago si Jay. Sige, sikati makaam mo. Basta agawid ka dagos Wen ka dihan, talagang agawid ak. Di ka madanagan. Basta agtalik ka kanyak. Awanin ti mading aramid ko. Ikarik day ta. Gaputa ay ayatek unay ti asawak, napakawan ko man ng Emmy. Inikak iti may sapay agundaway, tapno mapanagnakan na ang nagbaliw at talagan. Nakitak mo ti panagbaliw ti asawak manang. Ngamno kasjay amarabyan nga agawid, nga adanasken nga aramiden da maipanggap iti trabaho da, jak maliklikan ti agdanag wenno agatap, nga amangan no agkitkita da paylaeng iti babae na wenno agtintin next da. Jak nga ugali apakibyangan ti cellphone ti asawak manang. Jak mo no apay ajak maipaay tinaan anay a panagtalag ko iti asawak. Akas panagtalag ko idi saan nakpay aliniputan. Ikarkararag ko iti namarswa, asapay kumatawak ngitan na ti panunot ko, gan iliklik na ti asawak iti sulisog. Tapno saanan ang mapasamak pay, tinapasamak iti kalabas. Tano adan tupay kasta pasamak, jak amo, no kabaelak tupay apakawanan ti asawak. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Miles. Pagayam ko Miles, pudno anasakit ti maliputan, nang runa no impaay mo amin a panagtalag mo kankwana. Ngam maragsakan iti panang pakawan mo iti asawam. Awan perpekto a tao kunada nga ruden. At dalata dagiti gundaway a makalipat, a masulisog. Ngam dagitoy kat parte ti panubok, no kasano katibker ti panagayatyo iti tunggal maysa. Di ka agdardaras pagayam ko, ipaayam iti naan-anay a panawan ti bagim, tapno mapanagnakam ti panagbalbaliw, kan panagbabawi ti asawam, iti pananglipot na kan ka. Kat intun dumteng day taagundaway, agsublin to asibubukal, ti panagtalak mo kankwana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyang.